Panyaso voice box pamene makambirana nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Mr. Chilungamo afuna kuwakumbutsa Malawi kuti pamene tikupita ndithu nyengo ya kampeni chonde Malawi kampeni yathu ikhale kampeni ya bata ndi mtendere, kampeni yotolerana, kampeni ya chikondi, tisapange kampeni ya violence, kampeni yofuna kupsetsana mitima, kampeni yomenyana yomachititsana mbendera ndi zina zoti, kuti kampeni ngati imeneyo si kampeni ya nzeru, si kampeni yodzikonda ife ngati dziko komanso yokondana ngati Malawi. Ndili limodzi pa Nyasa voice box ndivoti Mr. Chilungamo akuti bwanji ndipo akamaliza mutu za maganizo anu ene conversation below pompano pa Nyasa voice box. Mwadzuka bwanji mawa lero ndikhulupirira kuti mwadzuka bwino, ifenso kuno tili bwino. Voice yoyamba ya tsiku la lero ndi yolimbikitsa Malawi mtendere komanso chikondi ndi umodzi. Ndimafuna ndidzudzule chinthu china chake kwa pakati pa anthu amene ku group kapena kudera kapena dziko muno zimene zingayenera kuti iwodzi apambanise pa chiganizo cha protocol kapena political imene ikuchitika pa nthawi inoyo pokonzekera dongosolo la kuvota pa 16 September 2025 inoyo pamene pasala masiku 120 chakuti. So timanena kuti mwina muzisemphana ndi ma audio amene ndingamatuluse, koma ma audio kwa anthu odzindikira amadziwa mu zimene zili zolinga pa nthawi imenenso talankhulira audioyo. Ngati ukudziwa kuti iweyo ndiwe wosusa, ndiye kuwosusako kwa opposition kwakoko mbali ina kuli opposition ko muli ndi zipani zambirimbiri zimenenso zili ku opposition, and a opposition okhaokha akupanga misonkhano. Simukuyenera a opposition okhalokha masapota kupangana chipongwe, kuyambisa virus, kuchoserana mbendera, chifukwa choti muli ngati nonse anakufedwa. Pamene muli mkati mwakuchita zinthu zanu, chitani moganiza komanso mwanzeru komanso mwaluntha kwambiri, podzindikira kunena kuti othandizana kulira samenyana pa madyerero, kapena amene akudyerera limodzi sayipisirana mmemo, chifukwa nonse mumapezeka kuti mwatani mwaluza chiganizo chokhala ndi chipambano. Nawo ndimafuna ndikupempheni kunena kuti anthu amene inuyo muli ndi chiganizocho chonena kuti muli ndera komano mukumema wanthu kuti mupange zisankhozi kumbusakasaka wanthu kuti mwafikisire uthengawo, koma ofuna kuti inuyo mukwanise kuchita zinthu ngati kusaka mavoti, mukuyenera anthu nonsenu kukhala anthu okondana komanso ololerana. Ngati mupezeke kuti inuyo achipani chotsutsa tingoyerekeza chipani cha UDF ndiye chakumana ndi chipani cha Afford ndi kumapanga maviolence, pamenepo palibe chisogozo kapenanso palibe kuganiza kwakuchitika kuti mukanatha kutero. Komanso ngati mungapezeke kuti inu a DPP mwakumana ndi a UDF kapena mwakumana ndi a UTM ndi kumapanga violence yokhala ngati mukusemphana kumaonongerana mbendera ndi njira zina mabodza osakhala bwino, pamenepo mumakhala kuti inuyo mukuzichosera CV yanu komano mukuluza kaganizidwe ndi kachitidwe kanu kuti mupite patsogolo. Mwanjira ina tiyeni tipewe munyengo ino ya kampeni kuchita zinthu za virus, ngakhale azipani zosusa kupangiranso azipani zolamula. Azipani zosusa pamene mukudusa madera mukumema wanthu kuti akuvotereni, si nthawi yolimbana ndi mabodza, kuyambisa mapokoso kapena kuchosa mbendera, mafulagi ndi zina zoterozo zimene zimayambisa mkwiyo umene
kumayambisa anthu kuyamba kukhwebana. So zimenezo si ndali zabwino. Achipani nokha achipani ngatilekeze achipani chimodzi mukusemphana zochitika kuma primary. Sinthawi yothamangira ma TV kapena tulankhani ma interview zimangokuchosani legacy imene inuyo mukadayenera kutani kuzisolva pa inu nokha. Mukuyenera anthu inu kukhala ndi nzeru komanso ndikachitidwe kena kuti inu muduse. Dziwani kuti wina aliyense ndi Malawi, chimene amafuna ndi chimene iwe umafuna, chimene iwe ukufuna ndi chimene anzako akufuna. So pakakhala competition ngati imeneyo timafuna kuti anthu muzisogoza nzeru. Ngati mutakhala ndi ma violence ofuna kuti mwina kukhwebana kumenyana kapena kuonongirana zinthu kapena kuchitana ntopolani ziwembu za mtundu wina uliwonse sizimatanthauza kuti pa chimene chicho ndi kuti chimene chili chopambana, koma kumangonjezera kuzichosera legacy komanso kuonesera kuti mbali imeneyo ndi yankwizi ndi yankhanza ndi yowononga komanso yopanda chikondi. Amalawi dziko linolo nthawi zambiri samakhulupirira kuti ndi dziko la mkaka ndi uchi, chifukwa choti mavuto eni sadadziwe sadakumane nawo komanso sana yende. Akazakhala kuti ayenda kufika madera ena azazindikira kuti kumalawi kuno kwa mtendere. Andi timakhala ndi michezo yomakambaza mdziko mwathu komano mwamtendere popanda wina kuti akumene ndi nyengo zotani chifukwa kuti wacheza kumchezo mwina mwake ngati mene tikutero potsegula odi imeneyi. Choncho amayi ndi abambo, ine ndimafuna kunena kuti ndikufotokozereni kuti zimene zingamachitike mkatikati mwa kampeni imeneyi nkumabweresa mavirus omenyana kapena kulankhula zosakhala bwino chanchani, zimenezo zonse zingatipambanise kapena kukhala ndi anthu idea kuti atikonde. Koma chimene ndingakupempheni, dziwani kuti pamene inu muchita zinthu zabwino, mbiri yabwino imazipangira yokha focus yoti anthu atani akuoneni komanso akukondeni. Pamene mukuzipangira inuyo udictator kupangira anthu ena, dziwani kuti so mumakhala mukudilita chiwerengero cha mavoti amene anthu akakhala nanu chidwi. Zimenezo ndi zimene ndimafuna kukutengerani mawu uno. Komabe pakhala zinthu zambiri zimene ndikhale ndikutengeranibe potengera kuti panopa ndi ntchito ya Amalawi kulankhulana komanso kuziwisana zabwino ndi zoyipa, komanso ndi mmene angapewere zabwino kapenanso kupewanso zoyipa. Zikomo kwambiri makomanonse mawu bwino.